Gapoy ti darasa pa nagresponde ti 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company na ispalti may sa rider ang naaksidente. Ti rider ang naaksidente iti sitio Libungon, Kudog, Lagawe, ket dagos na nga inasistaran ken itaray iti Lagawe General Hospital para iti emergency medical treatment. Kastamat lang at tinulungan dati may sa babae rider ang naplatan iti lugan iti viewpoint Banawe. Baban iti panang tarimaan iti pilit ti motorsiklo ken sinuguro iti natalged a panagbiyahe na paturong iti Mountain Province. Ti motor-revitalize pulis sa barangay ti unit ket nagturong iti sitio na Buyok Barangay nungulunan humduan. Ken tinulungan da ti local farmer a single parent iti panangbagkat iti naburas a bell pepper daytoy paturong iti kasitgan a tramline tapno masiguro iti dagos ken nasayat a panakaybiyahe ti nateng. Pudno unay nga wan ka paris ti ragsak amarik na iti pangipaay iti serbisyo komunidad.